Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Nthawi ino ya kummawa tabweranso pa msonkhano uno tsiku la lero la Sabata kuti tipitirire kumva mawu a Mulungu m'nyengo yopatulika imene Mulungu watipatulira m'maola amenewa a tsiku la Sabata. Lero tili mu tsiku la mpumulo la mpingo wopuma, koma mthupi ndi chiyembekezo chakupumulanso ku uzimu. Kotero ndikulandireni ku chimwemwe chachikulu kwambiri chojoyinana ndi Atate kumwamba mu mpumulo wa tsiku la lero, kumene tayimika ntchito zathu zonse kuti tizampembeza Ambuye ndi kudikirira kwa Mulunguyo yankho lokwanira la mmene tiyendere ulendowu pamene tikuyembekezera kukocheza mu ufumu wake. Kukhala mpingo nkumatsatira malemba a Mulungu ndi chinthu chachimwemwe kwambiri. Kukhala pa chikhulupiriro chimene chikulondola Baibulo lokha ndi chinthu chachimwemwe kwambiri, chifukwa mkati mwa kukhulupirira Mulungu pamulozo olondola Baibulo lokha kusochera kumakhala kochepa kwambiri, pafupifupi pamakhala palibe, chifukwa Baibulo ndilo limene limasogoza kusogolera mpingo umene wanyamuka. Anthu amene tinali ku ntchito zolekanalekana za uchimo za dziko lapansi tinazisankhira kumvera Mulungu ndi kupatulanso tsiku limodzi mwa masiku athu kuti mtsiku limenelo tizisonkhana ndi kulemekeza Mulungu. Ndiye tinasankha tsiku la nambala 7 limene tinamva ku Baibulo kuti iyeyo Mulengi adapumula ku ntchito zake zonse, ndipo ife pomujoyina mpumulo wa ku ntchito zonse zimene tagwira zoyipa ndi zabwino, tinasankha tsiku la lero la Sabata osasemphesa pa chimene Mulungu mwini wake anachita. Ndikukulandirani ku mapemphero otero osata Baibulo olongosoka kuti mchilongosoko cha m'malemba zichitikenso mofanana mkati mwa mzimu wathu, kuti ulendo wopita kumwamba tikapherezere mopanda zifukwa. Ine ndikulandireni m'dzina la Yesu nonse kuti ameni. Amen. Chimene tili nacho chimpingo wa Mulungu ndi chikhulupiriro. Chikhulupiriro chokhulupirira Mulungu. Timayenda tikukhulupirira Mulungu. Pa mpingo tikasonkhana timakhala mchikhulupiriro koma chokhulupirira Mulungu. Ndi pamene mukukhulupirira Mulungu mumatenga malamulo a Mulunguyo nkumakhulupirira. Mumafunika kuti musamalire kwambiri zolankhula zina zimene anthu analankhula, kuti inu musakhulupirire zolankhula anthuzo koma mukhulupirire za Mulengi amene wakusonkhanisani mu ola lache, mu tsiku lache, mu mpumulo wache. Muzisamalira kwambiri kumvesera zonena wanthu, chifukwa ife amene tasonkhana pano ndi achikhulupiriro choopa Mulungu. Achikhulupiriro choopa Mulungu, okhulupirira Mulungu, Mulengi wakumwamba ndi dziko lapansi. Mulengi ameneyu mwini chikhulupiriroyi anayika ndondomeko zimene omukhulupirira atachoka ku mauchimo awo nalondola Mulungu
nkuzapanga gulu limene taitanidwa kuchoka ku ntchito zathu kufuna kuti tidzapumule mwa Ambuye. Titachimwa tipumule, tisachimwenso. Titaba tipumule, tisabenso. Mmene tasonkhana, pamene tikusonkhana apa, pakati pathu pamakhala Mulungu mmodzi. Ndiye Mulungu ameneyi anayika ndondomeko zake kuti omukhulupirira azitsatira zimene olankhulayo walankhula. Mwamwayi Baibulo linabwera ngati ka guideline, mulozo, ndondomeko ya amene ankhulupirire Mulungu atsatire zimenezo. Pamenepa tikuchenjeza kumpingo kuti musalole patsogolo panu pakhale munthu akutsogolereni. Musalole patsogolo panu pakhale buku lina likutsogolereni. Pakato panu musalole pakhale mneneri akutsogolereni. Chifukwa mwini wake Mulungu anayika aneneri kumbuyo kwake, anayika mabuku kumbuyo kwake, kuti atsogole ndi Mulungu, zina zonse zizibwera patsogolo pali Mulungu Atate. Ameni mpingo. Amen. Chimenechi tikupanga molimbikitsa kuti chikhulupirirochi chili ndi mwini wake amene ndi Mulungu wakumwamba. Amen. Amen. Tsono ngati mwapanga chidwi mutamvera mawu a Mulungu, muli okhutira ndi zimene munalalikidwa ndi alaliki ena achikazi, ena achimuna, achinyamata ndi achikulire. Munakhutira ndi zimene abalewo anatenga Baibulo kufika nazo mmakwanu, ndiye munakhulupirira. Kukhulupirirako nokha munazilembetsa mu kampani, munadzilowesa mu mpingo woopa Mulungu ndi osatira Mulungu, amene chikhulupiriro chake chakwa Mulunguyo nchovuta, nchowawirapo, nchopwetekerapo. Kuchitsatira chikhulupiriro chakwa Mulungu chili ndi zotsatira zina zopindulitsa ku dziko lapansi lino, koma zina zimaluzitsa ku dziko lapansi lino. Sakumva chichewa munthu. Munalalikidwa uthenga wabwino ndipo munabwera kudzakhulupirira Mulungu, ndiye munasankha kujoyina chipembedzo chino cha Seventh Day. Tikamati cha Seventh Day, musayang'ane mayina amene tidaphomapo ngati milozo ya zipembedzo zathu, koma monga mwa malemba m'Baibulomu, chipembedzo chopumula mtsiku lachisanu ndi chiwiri potsatira wamkulu oyang'anira anthu onse. Munachita bwino kuti munabwera, koma mmene mwabwera pa chipembedzochi, chipembedzochi chili ndi chikhulupiriro chimene inu ndi ine tiyenera kuyenda nacho. Ndiye chikhulupirirochi ndi chikhulupiriro chimene chanyamula moto ochisungawo. Chikhulupiriro chimene mwalondolachi sichinanyamule madzi ozizira. Pamene tikuyenda ulendo kudikirira tsiku la kubwera kwa Yesu, amene musankhe chikhulupirirochi simunanyamule batala ayi. Mukonzekere, chifukwa chikhulupiriro ichi chakusunga Sabata ndi kumvera Ambuye pamodzi ndi Yesu Khristu mwini, amene anabweranso nkuzakhazikitsa Sabata la uzimu. Polondola chikhulupiriro chimenechi, inuyo mwanyamula chikhulupiriro nu, simunanyamule madzi ozizirisa kukhosi, koma mwanyamula moto. Amen. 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 Mwanyamula moto. Chikhulupiriro ichi chakuti mukumpembeza Mulungu mu mzimu ndi mchoonadi, ndiye mumatsatira Baibulo lokha. Satana ndiyelekezi sagwirizana nazo.
amayanjana ndi mipingo imene mundondomeko za chikhulupiriro chawo Satana ali ndi mpata oonesa makalikalitics yake machitachita ache. Satana amachiyesa chikhulupiriro chimenecho ndi kuchipasa mtendere wa nkhalidwe okhalira pansi pano. Kuli zipembedzo zili ndi chikhulupiriro, koma Lucifera amafuna kuti mpingowo pawiri patatu pafewe kuti nayenso ayikemo ulamuliro wache mu mpingomo. Ndipo mipingo yambiri yotere ilipo ku dziko lapansi inavomereza, atatenga baibulo anaperekako mpata kuti Lucifera akhoza kumalankhulamo, akhoza kumachitamo, akhoza kumadyesamo. Iye analola kuti okhulupirirawo akhoza kudya zopangidwa ndi iyeyo, na amapeza ufulu akapezeke nawo. Zikhulupirirozo zilipo, koma Satana ndiyerekeza anazinyenga nkuziphunzitsa kuti mtundu wa mavalidwe achikunja amene ondipembedza ine Satana amavala, anunso azivalako. Muyende ku dziko lapansi muzipeza kuti zipembedzo nzambiri, koma zili pa mtendere, zanyamula chikhulupiriro cha ufulu chifukwa zaphatikana, zalolera kupereka mpata ma principles a Lucifera kuti alamulire nawo. Amen mpingo. Ine mawa uno sindikunena chikhulupiriro chimenecho ayi, ndikunena chikhulupiriro chimene chatseka makomo a Lucifera asatenge nawo mbali pakapembedzedweko. Tikuyang'ana chipembedzo chimene kuchokera koyambira ku foundation mpaka kothera monsemu mulibe chimbowi, mulibe mphanga imene Lucifera angayikemo kulowamo kunena kuti nayonso mbali yanga, business yanga ikuyenda pa chipembedzocho. Ndikunena chipembedzo chimene chingatsekeretu completely, osalola maganizo, nzeru, upangiri ochoka ku dziko lapansi. Chikhulupiriro chimenecho mukachipeza mudziwe kuti mwanyamula chikhulupiriro koma choyaka moto. Amen. Amen. Kodi ndikumveka namulo? Amen. Mwanyamula chikhulupiriro koma choyaka moto. Zikhulupiriro si zonse ayi. Pano tili m'masiku akumapeto amene tikuyembekezera chisauso chibwere ku dziko lapansi. Chikamabwera chisauso sichibwera kuzayesa zikhulupiriro zimene zidapereka mpata ku malamulo a dziko lapansi nkumachita nawo. Kazi kumveka zimenezi? Chikhulupirirocho chimene sichiyesedwa nawo ndi chikhulupiriro chimene chalolera kuti kaya ndi ulamuliro wa United Nations utenge nawo mbali, kaya ndi malamulo a boma la Malawi atenge nawo mbali. Ndikunena kuti boma la Malawi lili ndi malamulo abwino koma ndi abwino kwa kunja. United Nations ili ndi ndondomeko ndi mfundo zabwino zoyendesera dziko lapansi koma ndi zabwino kwa kunja. Amen pinga. Koma kwa chikhulupiriro ali ndi chikhulupiriro chawo. Now chikhulupiriro cho mukachilandira, chizindikiro chakuti chikhulupirirochi ndanyamula moto wa chikhulupiriro ndikuti mukachiyika pa tebulo chikhulupirirocho, ndikutenga malamulo ndi ma constitution ya dziko lapansi, ichichi musamapezeke ngakhale mfundo imodzi imene mukufanana. Kazi kumveka zimenezo? Amen. Amen. Amen anamu. Tiyenera kusindikira kuti chikhulupiriro chimenechi ndi chimene Mulungu Atate akutiyitanira. Ine mawa uno ndifuna ndikutsimikizireni ana a Mulungu amene mwasonkhana lero tsiku la Sabata kuti ngati mumaganiza kuti mwalo wa chikhulupiriro chachiyanjaniso ndi dziko lapansi mwambwita. Sakumva munthu. Ngati munaganiza kuchoka m'mizi mwanu kuti mwalo wachi
chipembezochi, mwajoyina mapemphero awawa, mwajoyina mapemphero amene mukhale pa ubwenzi ndi ndondomeko za dziko lapansi, mwalephera. Chifukwa chikhulupiriro cholondola chopita kumwamba chimanyamula moto umene umalephera kuyika connection ndi ndondomeko za dziko. Iwowa amatsatira baibulo koma baibulo lokha basi. Ameni anamu. Kodi tikumvana pa? Tiyeni ana Mulungu tiyambe kuphunzira malemba, koma lero ndikunena kuti chikhulupiriro mwanyamulachi ndi chikhulupiriro chimene chayaka moto, kapena kuti chikhulupiriro koma cha moto. Amen. Ndipo inu amene muli pano mumvesere mmene tiyendere ndi malemba, kuti mukazindikire kuti si zikhulupiriro zonse chikhulupiriro chanuchi chili unique chifukwa chanyamula moto. Amen mpingo. Tiyambe ndi mtendere kuchokera ku buku la Yesaya chapter number 66, tiyambe kuwerenga verse number 15 mpaka na 16. Ndipo tachita mwayi kuti akulu mpingo alipo mpano amene azitithandiza kuti werengera malemba. Mukhale pamene Bwana Mulungu, chifukwa ntachita mwayi Mulungu ndikundipasa mphamvu ndayimapo, ndiye kuti ndiyima chonchi 3 hours. Yesaya chapter 66 verse yake ndi ya 15. Pakuti taonani Yehova adzafika mmoto ndi magaleta ache adzafanana ndi kamvumvulu. Muli monse atumiki a Mulungu. Verse number 15. Ndi ukali ndi kudzudzula ndi malawi ya moto. Verse 16. Tabwerera ni pa verse number 15. Tisanapite pa verse number 16. Pakuti taonani Yehova adzafika mmoto ndi magaleta ache adzafanana ndi kamvumvulu. Tamverani. Umamveka ngati ungakhale ulosi wakunena kwa Eliya amene anapita ni magaleta acha amoto. Koma ayi, chifukwa nthawi imene Yesaya amayimirira nkuti Eliya atatani kale atapita kale. Kodi zikumveka namu? Tsopano Yehova akulengeza kubwera ku dziko lapansi. Galetayi ndi chikhulupiriro, ndi mpingo, ndi mbadwa zobadwa mu ufumu wacha wa Mulungu. Akunena kuti tsiku lina ndidzakhala mulendo ku dziko lapansi. Yesaya akuti tsiku lina ndidzakhala mulendo ku dziko lapansi. Ndiye Yesaya akuona mulendo olemekezeka akubwera kudzayendera anthu ache. Ndiye mukawerenga verse number 15 akufotokozera mmene adzabwerere. Ndanena kuti musisankhire chikhulupiriro chimene chili ndi moto. Amen. Kuti mayesero muyese bwino, mulowe bwino mu examination room imene tikufuna tilowe posachedwa ya chiyesero chachikulu chimene chikubwera pa mpingo wa Mulungu. Kodi tikumvana namu? Inu ndi waphunzira akazi ndi ang'ono, koma dziwani kuti kukubwera tsiku la mayesero. Soon we are going to enter in examination room. Soon. Sikale yayi. Posachedwa tilowa mu chiyesero. Ilowa mipingo yonse mu chiyesero chimenechi. Mu nyumba yoyesayi, mu holo yoyesayi, ilowa mipingo yonse mene mumu. Amen. Tamverani. Mipingo yina ilephera ibwerera. Sichita monga mmene kufunikirira. Koma tsopano tamverani, mipingo imene ilowe ndi kukatuluka pamenepo uko kukakumana ndi Ambuye. Ndiye mpingo umene unyamule chikhulupiriro cha moto. Amen. Kodi zikumveka namu? Amen. Ini mosi kodi mpingo. Amen. Tsopano tamverani, poyang'anira Mulungu kuti kuli achikhulupiriro ake, ndipo wachisiya chikhulupirirochi. Mwini chikhulupiriroyo akuti ndibwera. Pa verse number 15 muyambe kuchera khutu. Akuti chani? Pakuti taonani Yehova adzafika mmoto
ndi magaleta ace adzafanana ndi kamvuvulu, kubwezera mkwiyo wace ndi ukali ndi kudzudzula ndi malawi a moto. Verse 16. Pakuti Yehova adzatsutsana ndi moto ndi lupanga lace ndi anthu onse ndi ophedwa a Yehova adzakhala ambiri. Verse number 17. Amen mpingo. Amen mpingo. Pa verse number 16 akumuza Yesaya kuti ndidzabweranso pa dziko lapansi. Koma Yesaya poona masomphenya mfumu yathu tayisonkhanira anayiona ikubwera koma moto. Amen. Ndi maonekedwe oyaka moto. Moto ndi chifaniziro chakusagwirika. Amen mpingo. Uyuyuyu ndi Mulungu watsika koma ali ndi chionekedwe cha moto pakati pa mpingo wa dziko lapansi. Kutanthauza kwake ndi kuti mfumu yathu yanyamula chikhulupiriro pamene ikudza mdziko lapansi kwa iwonso amene ankhulupirire Mulungu. Mulungu wathuyi ndi Mulungu moto. Kodi zikumveka zimenezi? Amen mpingo. Wayaka moto. Pa verse number 15 akuti taonani ndikuta ndidza koma pakudza iyeyi adzabwera koma walowa mcha moto. So mumve pano Bible likuti akubwera Mulunguyi akamalowa alowa mcha. Ndi awerenge bwino akafuzi verse number 15 chifukwa pali chichewa chingativute kumva. Verse number 15. Pakuti taonani Yehova adzafika mmoto. Ya aime pamene tamvera Bible likuti taonani Yehova adzafika mcha. Simunambe kumva chichewacho. Pano Mulungu yosi moto iya. Zikumveka koma kudziko lapansi kulicha. Ndiye iyeyi akudza kudzalowa mcha moto. Amen mpingo. Sepano nthawi zonse inu ana Mulungu mukudziwa bwino kuti tikupita ku chiyeso, tikupita ku masauso amene ndiye moto oyakira pakati pa okhulupirira. Limeneli linali lonjezo la achikhulupiriro cha moto kuti Mulungu akamadzabwera adzatsika kuzajoyina chikhulupiriro chimene chikuyesedwa ndi Satana ku dziko lapansi. Sanamve anthu. Yehova Mulungu akuona dziko lapansi la yaka moto. Ndiye moto ndi chifaniziro cha chikhulupiriro malinga ndi kufotokoza kwa Yesaya. Mwini wake Mulungu amene wakuyitana ninu na akupasani chikhulupiriro cha moto zikafika pachimake Yesaya akumuona Mulungu akubwera kudzalowerera. Amen. Ndiye akunena kuti Yehova adzafika mcha moto. Kodi tikumvana namu? Amen. Mungaoneka wochepa pano, mungaoneka swambiri mmene mwabwerera. Koma chikhulupiriro china ku dziko lapansi chikusonkhana ndipo chikhulupiriro cha oyera mtima amene amamvera Mulungu yekha chimaoneka m'maso mwa Mulungu ngakhale mwa dziko lapansi ngati moto oyatsidwa. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Ndiye kuti akatembenuka mtima munthu ndi chikuni ukasongezera cha moto mbiri. Amen. Zikumveka zimenezo? Inuyo mwanena kuti ndatopa ndikupemphera koma ine pano ndili ndi chenjezo. Mukamabwera musaganize kuti inuyo mukubwera kuzajoyina madzi koma mukubwera kuzajoyina pacha pa moto. Ndiye kuti pano ndi moto kawo yatsidwa wachikhulupiriro ku dziko lapansi. Mpaka pano oyendesa mayiko a dziko lapansi motsogozedwa ndi Satana akupanga research kuti apeze chikhulupiriro chimene chayaka cha moto. Chifukwa they are aware, akudziwa bwinobwino kuti tsiku lina Mulungu wawo Yesaya 66 verse number 15 adzatsika. Ndiye adzatsikira pa chikhulupiriro cha moto, sazangotsika kubwera kudzajoyina bola chipembedzo. Ayi.
Kodi mukumva namwe? Amen. Akamadzabwera mulunguyo sadzangofika kuti bola ndi chalichi, koma adzayang'ana chikhulupiriro chimene chikuyaka cha moto. Ameni mpingo. Amen. Ndi Bible likuti akudza koma adzafikira mcha moto. Verse number 16. Verse number 16. Pakuti Yehova adzatsutsana ndi moto ndi lupanga lace ndi anthu onse, ndi ophedwa a Yehova adzakhala mbiri. Verse number 17. Ameni mpingo. Amen. Kodi zimveka zimenezo? Amen. 16 akuti Yehova akadzatsika adzalowa pa moto ndi adzayamba kutsutsana ndi moto. Mukulimva vesi lana Mulungu? Zikumveka kodi? Adzatsika ndi kufika pacha ndi akadzafika pa moto adzayamba kutsutsana kaye ndi moto. Kodi simukuona kuti pakati pa chikhulupiriro cha Mulungu cholondola payenera kuti pabwera atumiki amene azilalikira ngati akutsutsa kuli kukhonsesera chipembezocho? Kodi zikumveka zimene? Inu mukufuna kuti basi zimene munayikazo zomwezo basi pasapezeke wina wache obwera nkudzanena kuti zinthu sizikuyenda bwino? Bible likuti Yehova akadzabwera adzafikira mcha moto ndi adzayamba kutsutsana ndi moto. Zikumveka kodi namwe? Mukuchiona chithunzithunzi chimenechi kuti inu a Seventh Day amene mwasonkhana pano kuchokera kwina ndi kwina mwasonkhana chifukwa Mulungu anatsitsa moto pa moto unzache kusatsutsana ndi moto. Ameni mpingo. Chifukwa moto ndi kuteka kuti ukuchita misbehavior ayenera kubwera kudzaupanga cha control. Sopano pa chikhulupiriro mukadzayamba kumva otsatira achikhulupiriro otsogolera achikhulupiriro ndi kuyamba kuyika kwa mawu akuti ife tili bwino ndipo mneneri anakwana sitifuna kulankhula kwina kwa Mulungu, muzadziwe kuti akukana moto uzuzulidwe. Ameni mpingo. Tiyenera kuyenda mukanthawi kokhonsesera moto. Ameni mpingo. Koma muli monse mmene mungawerengere buku la Isaya Mulungu akudzitcha yekha moto. Amen. Ndiye inu ndi ine tiyenera kukhala muchikhulupiriro chokhala ndi zizindikiro koma za moto. Pamene pamverani musaganize kuti kujambula moto pa chipepala ndi chizindikiro ndi kuchinenachi. Ayi. Ameni mpingo. Kodi zikumvaka pa? Koma kukhala nacho chikhulupiriro chodesa nkhawa. Sotamvera inu amene mwabwera kusapereka Mulungu ndi kusapembedza Mulungu mtsiku lero mukhale ndi chithunzi choyambachi kuti chikhulupirirochi ndi moto. Ameni. Amen. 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 Then tumuone ni Yesaya yemweyo chapter 43 verse number 2. Tisadapite ku buku la 1 Petro. Yesaya chapter 43 verse number 2. Pamene udulitsa pamadzi ndili pamodzi ndiwe, ndipo woloka mitsinje sidzakukokolola, pakupyola pa moto sudzapsa, ngakhale lawi silidzakutentha. Verse number 3. Amen. Amen. Ameni. Amen. Yesaya 43 ndi mawu achilimbikiso. Inu amene mwakhulupirira chikhulupiriro chosusana ndi dziko lapansi, posachedwa mulowa mu nyumba ya mayesero. Amen. Kodi zikumveka zimene? Posachedwa boma likufufuzani, posachedwa mafumu akufufuzani, chifukwa payenera kuti dziko lonse lapansi lichidziwa chipembedzo chimene chikuyimira Mulungu dziko lapansi. Amen. Amen. Sikumveka kodi? Amen. Chimenecho achipeza chifukwa sichizipezeka nawo kuziyanjano zimene dziko lapansi lingakonze. Now, ndondomeko
yakulimbana ndi mayesero ndi kumene tiduseko. Yesaya akuyamba kufotokoza pa verse number 2 kukuza ni chithunzi china cha ulendo umene tauyambawo. Amen mpingo. Amen. Mene ndikulalikiramo ndikufuna mukhale ndi chithunzi chakuti sindiyenera kungokuwuzani kuti Yohane 1 verse 1 Mulungu anakonda dziko lapansi. Ayi, mwakhulupirira inuyo, koma kutsogoloku zotsatira za chikhulupiriro chimene tikukhulupirirachi tisamabisirane kuti mungazazizimuke akukumangani, mungazazizimuke mukutayidwa m'mudzi. Amen. Ine ngati mphunzitsi otumidwa ndi Ambuye ndiyenera kufotokoza in a calculated statement kuti aliyense akamayenda ulendowu atasankha chikhulupiriro ichichi, atakhulupirira mu uthenga uwu, asazazizimuke. Amen. Amen mpingo. Nchaka ndikuti msonkhanowu ndi chikhulupiriro cha moto. Amen. Amen mpingo. Amen. So Yesaya akunena za zimene anakhulupirira Mulungu akumanenaso ndi zimene Mulungu achite. Ndiye werengani verse number 2. Pamene udulitsa pamadzi ndi pamodzi ndiwe. Ndiye mumve pa akufuna kunena kuti mmene takhulupiriramo posachedwa tili ndizo titiwoloke. Kaya mukuona ana Mulungu, kaya mukuona mene dziko lapansi likuchitira, kaya mukuona, kaya simukudziwa, mudziwe kuti chipangano cha dziko lapansi chikupangana kuti chonyasa chopululusa chipitirire kukhala pamalota oyera. Amen. Kuti sopano pamenepa pakhale ozindikira azindikire zolembedwa mkalata. Kazi kumveka zimenezi. Amen. Musaganize kuti zinthu zili chonchi. Maiko, mabungwe apanga chimodzi, nawo mpingo ku dziko lapansi mosogozedwa ndi Roman Catholic pa utumiki waukulu wa upapa, nawonso ukusonkhanitsa zipembedzo zonse ku dziko lapansi pamodzi. Amen. Kuti machitidwe a chipembedzo cha dziko ndi machitidwe a maboma a dziko lapansi apange chinthu cha chimodzi. Now, mungwirizano umenewo mupezeka nkhosa zina zokhala ndi chikhulupiriro cha moto zimene siziunikira malamulo nkwaona kuti ndi Satana, ndi akana, ndi okanawo ndi amene akusonkhanira ku chikhulupiriro cha moto. Amen mpingo. Zikumveka eti? Ndiye sopano mpingo umenewu Yesaya 43 Yesayayo anaona kuti uziyenda ulendo. Sitikhala pampano ayi, tiziyenda cha ulendo. Chikhulupirirochi chili pa ulendo, ndiye tizikumana nazo. Ndiye Yesaya akuyamba ndi kufotokoza kuti muwoloka mtsinje koma sindikusiyani nokha, ndifunika kuti ineyo ndiyende nanu. Amen mpingo. Amen mpingo. Amen mpingo. Tamvera mtsinje uwu tawerenga ni bwino kale. Pamene udulitsa pamadzi ndili pamodzi ndiwe, ndipo woloka mitsinje sizakukokolola. Amen. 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 Ndiye kuti ulendo wa achikhulupiriro cha moto unayamba pamene Yesu Kristu anapachikidwa pa mtanda. Amen. Yesaya anali kuona chikhulupiriro chopwetekedwa nacho, chikhulupiriro chophedwa nacho. Ndiye mtsinje woyamba umene unayalidwa, umene atumwi anawoloka, ndi pansi pa malamulo ama empire okwana 10 amene anakhalapo mu zaka 100 zoyambirira pamene mpingo kumachitidwe unabuka. Amen anamu. Ndipo Yehova anatsika mu nyengo imeneyi pamene Herodi anali kukalipa mpingo umene unkakana kuphatikana ndi boma. Ansanu pa chikhulupiriro cha motochi boma la Roma linagwira ndi kuyamba kuwapha. Pamenepa Bible likuti kunali mtsinje umene Yehova Mulungu anatsika kuzakhala ndi achina Petro, achina Polycarp, achina Andrea,
oyamba kukhulupirira padali mtsinje umene Yesaya akulosera kuti powoloka mtsinje umenewo ine ndizakhala ndi iwe. Amen. Amen mpingo. Amen. Ndipo tamverani, zingavute zingatani, angakhale anzathu anaphedwa, koma chitetezo cha malemba, angakhale lemba limodzi sanakwanise kulipondereza chimenechi Mulungu anawolosa choonadi pa mtsinje okokoma wa Roman Empire kuchokera mu 4 BC Yesu atangobadwa. Mtsinje unakokolola anthu ambiri. Tamverani, kunali zikhulupiriro zidalephera kuwoloka pa mtsinje umene uti umene Kaisala ankayipempha mipingo ku dziko lapansi kuti ichite chiyanjano ndi boma la Chiroma ku dziko lapansi. Boma la dziko lapansi tizipembedzera limodzi, muzipereka nsembe zanu kwa Kaisala, zophika za Kaisala inu muzidya nawo. Ndiye panali atumwi, mpingo woyambirira umene unaona mtsinjewo ndi anzathu anaponda pamenepa nawoloka ndi chikhulupiriro sichidapite, koma zinatengera ena kuphedwa. Amen. Amen. Zinatengera ena kuphedwa. Yesaya akulankhula zimenezi. Ndimafuna ndizikupasani chithunzi anamu. Amen mpingo wa Mulungu. Timusamaganiza kuti chikhulupiriro chiyenda chonchi. Ndi mipingo ina imene ziyende chonchi sitifikaso nthawi ya chisauso iwonso sazalowa nawo mu chisauso. Ayi, basazangomva kuti mpingo watengedwa wapita basi. Izo zizayenda chimozimozi chifukwa ndakunja. Amen. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Amene wawandacha ndakunja. Chivumbuluso chapter number 11. Muyambire verse number 1. Chivumbuluso chapter cha 11. Mawakulu akunena kuti mboni ziwiri. Ndipo anandipatsa ine bango. Sopanoto munthu sakumva. Ndiye kuti mboni zoyamba zidapita. Tikufunika mboni yachiwiri imene ikulenga chikhulupiriro chophedwa nacho. Amen mpingo. Kazikumveka zimenezi? Munyengo yonse Mulungu azasunga mboni amene asachitire umboni mawati awawa. Ndipo Mulungu sazasowa mboni. Inu musiye chikhulupiriro chimene chichigwe, kaya mkonda ndalama, kaya mgulitsa, kaya mtani, koma mudziwe kuti Mulungu azasusa myala imene izakhala mboni kuchitira umboni mawati awa Mulungu. Ndipo choonadi cha Mulungu sichizachoka ku dziko lapansi mpaka pamene Mulungu asakanganule mtambo ndi kukanganula dziko lapansi. Amen. Koma chivumbuluso chapter number 11 ndikufuna ndikupaseni chithunzi chakuti kuli mipingo ina ya chikhulupiriro chosayaka moto imene sizayesedwa nawo. Ndiye inu musankhiratu chikhulupiriro choyesedwa nawo, chifukwa chikhulupiriro choyesedwa nawo ndi chimene chikutchedwa namwali, mkwati amene Yesu akubwera kudzamtenga. Kazikumveka zimenezi? Koti limodzi anamu umboni wakuti zikhulupiriro zina sizizayesedwa. Verse number 1, Yesaya chapter number 11. Ndipo anandipatsa ine bango ngati ndodo, ndikuti tanyamuka nuyese kachisi wa Mulungu ndi guwa la nsembe ndiwo akulambirapo. Verse number 2. Ndipo bwalo lakunja kwa kachisi ulisiye padera, osaliyesa pakuti adapatsa ilo kwa amitundu. Tsopano ameneyo anali Yohane pa chisumbu cha Patimo. Tamverani ana Mulungu, kumwamba kudamtsikira m'masomphenya, ndi anali kuona kachisi wamkulu pamodzi ndi olambira ache, pakatipo panali guwa. Mukapita ku Bible, guwalo maulendo 360 amanena za Yesu ngati guwa
limene lidzaikidwe pamene mpingo udzidzapita kwawo kumapeto a nthawi yakupembeza. Yesu adzakhala guwa, ndipo guwa limenelo silizakhala lokha, pakuti kuyambira mu Genesis kwa Abrahamu oyamba kupanga guwali, wachiwiri kupanga guwali Nowa, paguwapo pakhala pali olambira. Ndipo sizizatheka kuti guwa limene likadzayikidwa lizasowe anthu olisonkhanira. Guwalo lizayenera kukhala ndi anthu ache osonkhanira. Guwa limeneli ndi achikhulupiriro cha moto chophedwa nacho. Tamverani. Ndiye tsopano pano pali masomphenya akuti ndipo anandipasa ine bango ngati ndodo, ndikuti tanyamuka nuyese kachisi wa Mulungu. Ndili ndi nkhawa kuti kachisi mwalowa inu ndi wa Mulungu. Ndili ndi nkhawa kuti kumene mukupembezako ndi kachisi wa Mulungu. Ambiri adzakhumudwa likamadzafika tsiku la chimaliziro kuti tinapembeza, koma tinapembeza pa kachisi osati wa Mulungu. Tinanyamula mabaibulo ndikumakalowa m'makachisi obadwa ndi anthu, mafaundala anthu, mayina anthu, aini ache anthu, koma pano uyu Yohane sakupanga mistake. Hakumuuza kuti bangoli ukayese kachisi wacha wa Mulungu. Ameni pingo. Amen. Akunena chikhulupiriro choyaka moto, chikhulupiriro chophedwa nacho, chikutchedwa kachisi wacha wa Mulungu. Amen. Tamvera. Ndiye Yohane akuona ngelo akumpasa cha bango, njakuti nyamuka bango upite ukayese kachisi wacha wa Mulungu. Nena mamuuza zimenezi nkuti kachisi wa mkulu wa Herode atamangidwa alipo existed in this land. Sakumva muntu. Nena maona masomphenya amenewa ndikupasidwa tepi bango ili lotakayese kachisi nkuti kachisi wali bentino alimo. Hani zosausa. Mena mamusa kuti Yohane bango nali ukayese kachisi nkuti kachisi wa Aeropagi alimo mwemu. Tamverani. Mena ankampasa Yohane pita ukayese kachisi nkuti kachisi wa Temi mulungu wa nkazi alimo mwemu. Mena ankamuusa kuti pita ukayese kachisi nkuti kachisi wa Diana alimo mwemu. Sakumva mu. Ufumu wa dziko lapansi mu Roman Empire udadzadza ndi makachisi. Koma Mulungu akumuuza Yohane mawu omveka achipongwe akuti olamulira nthawi imeneyo akadasizimuka akadamva nawo. Ngati anamva nawo anasizimuka kuti Yohane akuuzidwa ngati chipongwe chali chichanu chilipo. Ndakumuuza kuti kayese cha kachisi. Ndodo ili mmanja anapitilira mukachisi wa Libentino, ndiye kuti sana likachisi wa Mulungu. Anapitilira pakachisi wa Diana, ndiye kuti sana likachisi wa Mulungu. Tamverani. Chisonyezo chakuti tili masiku awawa achikhulupiriro chakufa nacho ndipo muli kachisi ndi mayeserowa akamabwera amene ndi bango ngati ndodo. Makachisi ena muona kuti miyeso imene yoyo ikwapitilira sakuyesedwa nawo. Amen. Amen mpingo. Amen. Kuzumveka zimene sana. Amen. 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 Kodi chali chichanu chidalandirapo chilango patatuluka lamulo la corona virus mdziko la Malawi 2019, 2021 kula 2022. Chali chichanu chinalandira nawo chilango? Ndodo inakupitilirani kale. Ndodo inakupitilirani. Musamakule mtima nyamata inu. Musamachite mwano inu. Ndikumaziyamikira kuti ndinachoonadi. Sina kupitilira ni ndodo. Where were you? Munali kuti? Si munali pampa pa malamulo. Munali kuti? Munali ku? Si munali pampa pa city center pa ndili kululani. Munali ku? Munali kuti? Si munali pampa palimpika fitro. Pamene amayenda ndikachisi ndodo kukayesa. Anayesa nawo?
Sono pano pakumveka mawu amamveka ngati awambawamba amenewa, koma ndi muyeso wa chikhulupiriro changachi, chikhulupiriro chanuchi chosata baibulo lokha, ndi kuyembekezera kukhala pakati pa kachisi chimene bango ngati ndodo libwere kuzayesa. Amen. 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 Ndiye bango limene liagwiriza ndani? Wolamulira boma dziko la Malawi ndi maboma ku dziko lapansi agwiriza bango ngati cha kuti azayese. Amen mpingo. Kodi zikumveka zimenezi? Ndiye mayesero amalamulo a dziko lapansi ndiye bango ngati ndodo limene azipitisa mwamene apezeke operewera pa muyeso wawowo. Zikumveka kodi? Zikumveka kodi? Amene aperewere pa muyeso wa boma ndi amene akulowa mu chisauso. Ndi amene Yesaya akunena kuti nditu uzadusa pa misinje ndi pa madzi, ine ndizakhala ndi iweyo. Ndiye linali bango ngati ndodo loloseredwa ndi mnyamata ameneyi Yohane pa chisumbu cha Patimo, akuti pita ukayese kachisi. Sono ine ndakana kukhala pa chalichi chimene sichiyesedwa. Amen mpingo. Ananga sindingalimbikisa amenewa akulire nchalichi chimene sichiyesedwa. Ayi. Komanso tu ineyo ndiye nena kwauza anangawa kuti kukubwera mayeso siku lina mudzaliona boma likubwera kuzandimanga, musaganize kuti ninabayi. Sasa nimanga kuti ndagwiririra ayi. Koma ndayesedwa, ndapezeka operewera pa muyeso wa dziko lapansi. Amen mpingo. Liyenera kuyenda bango ngati cha. Ndiye pali chipongwe pa verse number 2. Koma verse number 1 yo taiwerenge ndikayikawiri. Verse number 1. Ndipo anandipatsa ine bango ngati ndodo ndikuti tanyamuka nuyese kachisi wa Mulungu ndi guwa la nsembe. Nimekaye pamenepo, muimekaye pamenepo. Amen. Amen. Tinafunika kuti pamenepo tikale pa Bible study. Kazikumveka kuti timpese kachisi wa Mulungu ndi guwa la nsembe. Amen. Amen. Koma ndisakuchedwe seni, chifukwa pamenepo kachisi wa Mulungu akunena mpingo wa mchipangano chakale. Amen. Koma guwa la nsembe akunena kachisi wa mchipangano chatsopano. Kazikumveka zimenezi, ndiye kuti inu ndi ine lero tikusonkhana kuguwa. Amen. La mchipangano chatsopano. Amen. Paguwa limene lolo panabwera nsembe amene ndi Yesu. Anaperekedwa paguwa limene lolo. Sikumveka kodi? Sono chifukwa chake potuluka ku sataniki tinadziwa kuti tilondole pamene pali guwa la nsembe, pamene Yesu anapachikidwapo. Chifukwa kulibe guwa lina, palibe nsembe ina imene inalowa pa guwa limene lili. Amen. Benito Mussolini anayesera kumanga lachi, koma sanali nsembe yopulumutsa wanthu. Muhammad anamanga yachi, koma sanali nsembe yopulumutsa. Tamverani. Haile Selassie anamanga lachi, koma silinali guwa la nsembe lopulumutsa. Ku dziko lonse lapansi ndi guwa limodzi lokha pamene panayikidwa nsembe yopulumutsa anthu ochimwa. Mchaka ochimwa kwambiri anabwera kwa Mulungu chifukwa cha nsembe yokhayi yotchedwa Yesu. Ndiye guwa limene lolo ndi limene akulinena pa Chivumbulutso chapter number 11. Guwa sili kuyenera kukhala empty, likuyenera kukhala ndi olambira. Amen mpingo. Kazikumveka simene. Guwa limene silizatheka kuti likhale empty, silizatheka namu. Kaya inu mukuwa kumakachisi kwanu, kaya inu mujoina chipembedzo cha Satana, kaya inu mukonda ndalama, kaya inu mukonda ufiti, koma guwa limeneli silizakhala empty. Amen. Amen. Amen mpingo. Tiye ntawerenga ndi bale wanga mumalize verse limene. Verse number 1 yemweyo. Ndi guwa la nsembe ndiwo akulambiramo. Verse number 2. Ndipo bwalo lakunja kwa kachisi ulisiye padera, osaliyesa pakuti adapatsa ilo kwa mitundu, ndipo mzinda wopatulika
adzaupondereza miyezi 42. Verse number 3. Amen. Amen. Mwayimva verse number 1. Hakunena kuti upite ukayese kachisi. Ukakamaliza kuyesa kachisi, ukapite pa guwa la nsembe. Ukakafika pa guwa la nsembe, ukaliyeze. Amen. Zikumveka ukaliyeze guwa la nsembe. Muyezo unayenda liti. Panali pa phiri la Gologota. Chitayambika chisokonezo masiku awiri. Dziko linati nje tituma ndani kuti kayese guwa la nsembe. Muyesese pakati pawo 12 mukapese mmodzi, Yuda Iskarioti, mukanyengerere chifukwa guwali likufunika tiliyese. Kodi zikumveka zimene? Ndi pamene mumamva kuti Yesu mwana wa Mulungu anatengedwa ndi kupachikidwa pa mtanda. Guwa likuyesedwa, linayesedwa pozunzidwa, linayesedwa pomenyedwa, linayesedwa povulidwa, linayesedwa potunduzidwa. Mukhale ndi chithunzi chimenechi. Ngati inuyo ndinu ana a Mulungu achikhulupiriro cha masiku osiriza, pali chiyesocho mukumane nachocho, anayamba kukumana nacho ndi guwa la nsembe, kuyimira Yesu. Ndipo bango ngati ndodo linayenda mu Roman Empire. Ansembe ndi Afarisi pamodzi ndi Asaduki ndi achilamulo anagwirizana ndi ufumu wa Kaisara kuti tijamule bango tikayeze guwa la nsembe. Tamverani, anamunyamula Yesu nayamba kunzunza nyumba ya Pilato. Bango likuyenda liyenera boma la dziko lapansi kuyesa chikhulupiriro chanu. Kulibe chikhulupiriro chimene sichiyesedwa, chifukwa linayamba kuyesedwa ndi guwa la nsembe, kuyimira ndani ana Mulungu? Yesu mwini wake. Kodi zikumveka na Mulungu? Amen. Amen mpingo. Amen. Mwamumva Yohani ndiakuona magazi guwa la nsembe layesedwa lapedwa. Amen. Ndakuti ukamaliza utembenukire kuolambira paguwa. Zikumveka kodi ana Mulungu? Tilimosi pano alipo akutayika sindizalalikira utenga ongofuna kuti musangalale. Amen. Ayi mpingo mu. Amen. Koma ndikuziwisei kumene mpingo ukupita. Chifukwa zimene this is reality. Zimene zilipo. Amen. Tati pano tinamizane kuti yayi muchira mene zotupa zanu ziphulika zonena ayi pambuyo zimene. Amen. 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 Zikumveka chifukwa muchire mumwalira. Amen. Kasikumveka? Amen. Musadwale mufa. Amen. Mudwale kufa basi kulipo. Koma chimene ndimayesera paine ndichakuti kuli moyo wina umene umatchedwa kuti eternity, umene sindifuna modzi wa ifa uponye. I don't want you to miss heaven. Kodi zikumveka namu? Therefore, pofuna kuti aliyense wa inu asachite miss heaven, polalikira pa tiziuzana zoona. Osamauzana za mtendere kusogoloko kulibe mtendere. Amen mpingo. Ndiyo mwaona pano pa chivumbuluso. Bango lijalita yesa akuti linapita somano ndikukayesa olambira paguwa. Ndimati ndikuziviseni masanano kuti pano Yesu akufuna mamembala olimba mtima ayandikira kuguwa. Nthawi zonse pamene pali guwa pamakhala moto. Amen. Ndunama ine lilipo guwa lopanda moto. So pano Yesu ndi guwa la moto. Mchifukwa chake ndikuti chikhulupirirochi ndi chikhulupiriro cha moto. Amen. Mukamawamva anthu akuthawa choonadi, akuopa kuti afike paguwa chifukwa lili ndi Moto. Amen mpingo. Amen. Kuti limodzi ana Mulungu Amen. akaliyandikira guwa limeneli amaopa kuti lawo
chifukwa lili ndi moto. Amen mpingo. Musayiwale kuti unali utasonkhedwa moto umene unathandiza kuti upereke light kukabuthu kaja kamuone Petro unali moto. Amen mpingo. Guwa limeneli likamayaka moto limapereka light. Mukaliyandikira ochimwa sangakhale opembeza pa guwali chifukwa moto umayaka pa guwa limeneli umapereka light, umachita reflect uchimo wa mkati mwako. Amen. Kodi ndikumveka ine? Weka kukhalapo umasisuzumira weka. Sitisoweka neneli anene kuti munachimwa. Ayi. Sindisoweka apostol andiuze za machimwa akunyumba kwanga. Ayi. Ndeka ndikangotenga step number 1, number 2. Ndikuyandikira guwa limene lili. Uchimo wonse umakhala pa mbalambanda. Ndiye ndimachoka kukakonzesa kapena kutenga machimo angawa kuaponya pa guwapo kuti apyerere ndichita suit environment. Amen mpingo. Kodi ndikumvana na Mulungu? Limene lindi guwa la nsembe la Mulungu limene pali muyesu. Chifukwa chake ndikuti chikhulupiriro cholondola chopita kumwamba si mipingo imene yangoti mbwenyi. Ayi. Koma ndi amene akuyandikira ku guwa la nsembe. Ndiye pamene pamayaka moto ndiakuti ukayeze olambira paguwa. Ndiye zimene ndikunena inezi ndiziyeso zimene sikumane ndi olambira inuyo ngati mwajoyina chikhulupiriro ichi inu ndinu membala paguwa la nsembe la moto. Amen. Ndiye ndikuchenjeza kuti pamene papayenda bango ngati ndodo. Zikumveka Amen. Koma mwatsoka inuyo mwina simuli nkachisi. Amen. Verse number 2. Verse number 2. Khalani pomwe pamene tikupatsani gawo lina la uthenga mwavawo wa mtumiki wathu Twaibu. Wakachisi ulisiye padera osaliyesa pakuti adapatsa ilo kwa mitundu ndipo mzinda wopatulika adzaupondereza miyezi 40 mphambu iwiri. Verse number 3. Bwerezani verse number 2. Tamverani kumbuyo. Ndipo bwalo la kunja kwa kachisi ulisiye ndipo pamene pali ngawa yanga kuti inu musafike tsiku la kufa kukafera ku bwalo la kunja. Amen. Muli ndi maganizo akuti mwafera ku chalichi ndikuyimbira nyimbo watu ndikukutengani ndithu maluwa nkukayika pa mandalo mwaliro ampingo koma mutafera ku bwalo la kunja. Amen. Amen. Ngati tumembala mu first century, mu last century ngati ino, muntu ngati sadziwa bwalo lokasonkhana mwatsoka afera ku bwalo la kunja. Chifukwa ku bwalo la kunjako nawonso atenga Bible lomwe. Koti kumvana? Atenga za chikumi akutolera. Koma akuzitolerera pa bwalo la kunja. Amen. Mauniform avala koma avalira mbwalo la kunja. Machechi eleda asankha koma asankhira bwalo la kunja. Ewa limo koma isankhira bwalo la kunja. Pasopo kunali bwino machitachita amenewo musamalire nawo kuti muli bwalo liti. Amen mpingo. Ndiye Bible pano lanena kale kuti pali bwalo la mkati limene pali guwa ndi olambira paguwa. Na popeza ilili ndi guwa limayaka moto umawala pakati pa mdima ngati uno ndiye umaunikira kumpingo zoti uchite ndi zoti usachite. Ndipo chisawawa ndi chizindikiro chakuti mpingowo suli pa guwa la nsembe sukulandira light kuchoka ku mdima. Ukudya zili zonse, ukuvala zili zonse, ukuvina zili zonse, ukumwa zili zonse, chifukwa palibe light. Sali pa seko imene pakuyaka moto. Ndikukuyitanirani ku seko ya pamwamba imene guwa limene ndi Yesu hakuyaka moto lilili kuti akaunike
pachigwa cha mthunzi wa imfa chimene tili kuyenda chakumapeto a nthawi ya pansi pano, pamene anthu ambirimbiri ali nkutayika mwakusazindikira kwawo, pamene anthu ambirimbiri akusinamiza okha ngati akupembesa koma ali ku bwalo lakunja. Ine ndikukuyitanani pa bwalo ililo liti limene muzisankha pa mapembedzedwe. Amen. Kuyang'anana tonse chonchi ukuona kuti ayi zoonadi tili bwino, sikumveka kodi? Ameni. Ameni mpingo. Ndikukuyitanani pa bwalo lacha la mkati pamene pakuyaka moto, ndipo chizindikiro chili ndi iweyo komweko. Ku bwalo lakunjako chizindikiro chake nachi uli mchalichi koma sukumva kutentha kwa chitsutso cha tchimo, uli bwalo lakunja. Uli bwalo lakunja, musapuse muli bwalo lacha kutela ku ena mabwera pano koma muli bwalo lacha sifwe paguwapo simunayandikirepo pamene pamachita reflect. Inuyo mukanakhala kuti gwa limene limalisonkhanira ndipo kuwala kukuma kupezani bwesi kalekale mutabwerera ku machimo. Ameni mpingo. Sikumveka kodi? Ameni. Kuchimwa mamawa sole chama tukoloko kutaniso kuchimwaso sole folokoloko pokagona kutaniso usiku kuchita kudzukira uchimo kuchimwaso. Ndi umboni wakuti iweyo suli pa guwa lacha, uli bwalo lacha. Ndiye mumapembeza muli ku bwalo lakunja chonchi. So taonani muli mchalichi koma mwaphunzira ufiti. Ndi bwalo lakunja. Wazumveka zinu mwamba ulanda na azimayi ndi bwalo lacha lakunja. Bwalo lakunja kumachitika zachisawa, ziwanda zimapembeza nawo. Amen. Mwalizi wa bwalo lakunja, mpingo wa Mulungu mukulizi wa bwalo lakunja. Chivumbuluso chapter number 18 uyambe kuwerenga verse number 1. Chivumbuluso chapter 18 verse 1. Pawakula kuti kupasuka kwa Babulo maliro pa dziko lapansi. Ningani yosausa anakuona Yohane kupasuka kwa Babulo ndakuti maliro osati kumwamba koma ku dziko lapansi kwaolengedwa mdziko kumveka maliro chipasuko. Verse number 1. Zitatha izi ndinaona mngelo wina wakutsika mmwamba wakukhala nawo ulamuliro waukulu, ndipo dziko linawunikidwa ndi ulemerero wace. Verse number 2. Ndipo anafuwula ndi mawu olimba nanena, wagwa Babulo waukulu, nusandulika mokhalamo ziwanda. Yamveka gani yakula mpingo ndilekeleni kwinako gani yamveka pano. Ndikunena kuti kodi bwalo lakunja mukulidziwa? Yohane wabwera pano akuti zitatha izi ndinaona mngelo wina wakutsika kumwamba wakukhala nawo ulamuliro waukulu, ndipo dziko lapansi linaunikidwa. Number 1 ndi ulemerero wace. There is a light from above imene iyambe kuunikira dziko lacha lapansi. Ndiye ulemerero ochokera kwa ngelo ndi njala ya Mulungu kuti iwo amene atembenuka mtima ajoine chipani cha ngelo hayambe kuyenda ngati angelo ounikira pa ulemerero wa Mulungu ku dziko lapansi, akafike kwa makanjira akaunikire ulemerero ku dziko lapansi, akafike mtauni akaunikire ulemerero ku dziko lapansi. Yohana akuti ndipo ndinaona ngelo wina ndikukuyitanirani ku chipani cha ngelo wina pamene tidzayenda mataveni tiunikira ndi ulemerero, pamene tidzayenda manda tiziuze mfiti zione ulemerero, kampingoko kakamayenda kadziunikira dziko lapansi koma mdima udakali guu. Bwalo lakunja lalephera kukhala ngelo unikira ulemerero wa Mulungu. Nkhani yosausa
imene ini nkhani yosausa. Kodi zikumvekanamo? Ameni. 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 Verse number 2. Verse number 2. Ndipo anafuwula ndi mawu olimba nanena, wagwa Babulo waukulu nusandulika mokhalamo ziwanda. Zikumveka kodanamo? Ndimosungiramo mizimu yonse yonyansa. Ndiye mukazamva bwalo lakunja lisanafike bwalo lakunjali anayamba kuliona ndi Yohana, ndi akukuwa ni mawu achifaniso cha boma la chikunja lotchedwa Babulo. Amen. Babulo ndikasakaniza. Amen. Milungu yosiyanasiyana ikasonkhana pamodzi imapanga cha? Mipingo yolekanalekana ikasonkhana pamodzi imapanga cha? Babuloyi ndikunena mipingo imene imapembeza mosatira ndondomeko za mafumu a dziko lapansi, maulamuliro a dziko lapansi. Mipingo imene imasatira zonena wanthu ndiye imatchedwa kuti cha Babulo. Machalichi aku dziko lapansi odziwika ndi boma osadziwika ndi Mulungu, odziwika ndi mfumu osadziwika ndi Mulungu, amenewo amapanga Babulo. Kazikumveka zimenezi? Ameni. Ameni. Amen. Amapezeka nawo maphwando amene boma likupanga amatchedwa Babulo. Ndi chalichi koma chimapanga participate ku misonkhano ya ndale. Ndi chalichi koma chimapezeka nawo maphwando anthu a ndale. Ndi Babulo. Kasakaniza, kusasankha, kusakaniza kwa chikhulupiriro chimatchedwa cha? Ndi akukuwa akuti Babulo wagwa, Babulo wagwa, mwasanduka mokhala ziwanda. Mukafika pa verse number 2 paza kupasani mtundu wa bwalo lakunja limene ndikulinenayo. Pamalopo ngakale patapita Baibulo koma ziwanda simakhala nawo pati pamene popo. Amen. Kozi kumveka zinthu? Ameni. Ameni mpingo. Ziwanda za Liviron mukazipeza zili pati zawo chasisi mwasanduka mokhala moja. Amen. Mukudziwa paja kuti Liviron akuchokera ku ziwanda zotchedwa Vimera. Ai, ninkani ino ino. Amen mpingo. Iwe tayamba yo ninkani ino. Amen mpingo. Ndikuti sonkhano tuonjezere masiku. Simamona. Tuonjezere cha? Hali yese mbali ya chimanga masana na tamanga akatenge. Tigaye ufa posonkhano tikutani u? Tuonjezera. Amen. Sitayamba ninkani ino. Sima choda Vimera. Amen. Sono olemba buku la chivumbuluso anaona Babulo zipembezo zakasakaniza ziwanda zikutenga nawo malo nkachisimu. Amen mpingo. Zitachenda sisi lili nyezi lili waya lapya la ocheka ndi moto ochokera kugwa la nsembe la ikira mtengo osausa uja Labani adautenga Yakobo kwa malume wache Labani kuchire hankatenga mtengo umenewo ndikupisa ku ng'ombe za zikazi akamatulusa bere limenelo ng'ombe zonse samatonto mtengo koma wa moto kani zosausa umene unasinta ndikukhala mpirisi. Pachakale tinkatenga moto kuika mwala pa moto tikumayendesa cha kuti sisi lita ndiye pano sititengaso cha anabwera yekha Vimera God of fire ndikukakhala mpirisi ndikulisakaniza pirisi. Kodi zikumveka ndi looneka lapalapala kuchokera kwa china Margaret Santander 33 degrees satanist achaini yache abortion achaini yache ochosa mimba. Amen. Amene mulekodi yawo akuti anachosa mimba mu moyo wao 1,800,000. Amenewa ndi amene akubweresa technology ya Mulungu otchedwa Vimera Liviron. Amen. Whatever you name it zimene zimaotcha cha sits ndikukatenga moto umenewo ndikukawika mpirisi. Yohane wauona akuti Babulo wagwa mwasanduka mokhala moja.
mwasanduka mokhala moziwanda, zikugeya ziwanda habusa alipo mwipo, zikuchangamuka ziwanda kusogolo kwa zimayi oyimba mpaka kuno pano ndi analekeratu ndi kuphimba komwe wivili mpaka muno avala uniform ya Tolika. Ina ndikumaona ndiakuti wagwa Babulo chifukwa mwasanduka mokhala moja ziwanda sikupeza mtendere nkachisamiri yuji. Amen. Kodi zikumveka zimene? Atanyamulako ziwanda zina zimene zili zovuta kwambiri kuchokera pa guwa la nsembe la Dokimala sakumva munthu kumene kumachoka mapaudala masex powder Dokima ota njatapaka mmene koma ali pakachisiwomo. Yohane pa chisumbu cha Patimo wayamba kufotokozera chipembedzo china chobalalika ndi akukuwa kaye wagwa Babulo. Mfuwu wakugwa kwa chinthu chachikulu ukumveka pa dziko lapansi ndiye kugwa kwa chipembedzo. Chikuli ndimuka chipembedzo m'maso mwanu lindimu zikulupira zimene zinali ndi matama. Tinayamba 1844 ife ndiomveka ife tinachita ndachinamira ife tinachita ife koposaposa ife koma lero ana Mulungu mwasanduka mokhala moziwanda mota mukayang'ane nzala zawo apa Kakonode God of colors ali pyupyu nzala chipongwe chake ndi anasegula channel Hope Channel ndi amapita kukayimba pamene popo pa television dziko lonse nkumaona ndi ndili kunyumba kwa munthu wa Anglikana ndipempherere mwana wanga addicted ine ndakhala pamenepo ndi anaziwa kuti abusa akubwera agenda service day ndi channel apapa tichose ndi anati ayikire tuchawocho sikuti amaonera zimene zozo koma kunali kundidwazika kuti ndizimva ufulu nyumba yawo ndi anayika Hope Channel ndangomva kuti na miyangu kaya kuti na miyangu kaya kati chanika koma kunali na chochi akayima pamene papa kuyimba zimayi mainda bambo ndinakhumudwa sipona anthu awa ndalalikira chani 7th day ndimeneyi azimayi akuyimba koma adaya kumutu kuyang'ana ameshi ndiye wina anachita kuonjeza wavala zija za makala mpaka 3 pena pana green pena yellow pena pamapita ngati ka brown checho pya uku ine cha flat line azimayi awiri apaka Konode zafira miezi likie ine nango tamba kuti amayizimisani tipemphere manyazi ngati akaona ndathandiza anthu awo mwasanduka mokhala moja mwasanduka mokhala moziwanda. Utengatu umenewu ndi zimene amati twaibu ndiwoyipa ndiwosataniki nchoseni ati ndikuzaziwisa kuti izizi mukwasiyazi maizi ndi zimene zikuchulusa mfuwu wa Babulo wagwa Bible kuti mwasanduka mokhala mbalame zodanidwa zonse ndi mokhala moziwanda. Ziwanda zikupeza mtendere kumakachisi anu tili mmasiku osiriza sindiziwa kuti ulendo uti kulunjika kuti ine ndikuti tulukani mmenemo anthu anga. Verse number 3. Verse number 3. Chifukwa chache chifukwa ndi vinyo wamkwiyo wa chigololo chache mitundu yonse idagwa ndipo mafumu a dziko anachita naye chigololo ndipo ochita malonda a dziko analemera ndi mphamvu ya kudyerera kwace. Verse number 4. Ndipo ndinamva mawu ena ochokera kumwamba nanena tulukani mmenemo anthu anga kuti mungayanjane ndi machimo ace ndi kuti mungalandireko yamiriri yace. Verse number 5. Mukuyimva ngani mpingo wa Mulungu? Ikumveka? Ndikunena chikhulupiriro chokhala ndi moto. Amen. Chimene buku la Yesaya likutiuza kuti Mulungu anakopeka
ndi anatsika moto kuchilondolo chikhulupiriro chimene chinayima. Olemba buku la Chivumbulutso chapter number 11 akuyitcha kachisi wa Mulungu. Amen. Kuchokera mchipangano chakale chonse. Eliya ali momwemo, Mose ali muti ali momwemo, Elisa ali momwemo, mukaleze kachisi. Koma mukakamaliza kuyeza kachisi mukapite pa guwa lacha la nsembe, mpingo wa kumapeto umene ndinu ndinu. Ameni. Mpingo umene tiyenera kutani ana Mulungu kuyezedwa. Zikumveka kodi nganizimi? Ameni. Mpingo njakuti ukakamaliza bangoli ukayambire pacha paguwa nde tinaliona bango likuyeza kumayambiriro kwa utumiki. Yesu Kristo atabwera ngati guwa lacha la nsembe. Ine ndikukuyitanira ndi kuchipembedzo chiticho chimene pakati pake center pali Yesu. Ameni. Mpingo njakuti bango ngati ndodo linayenda naliyesa cha kachisi njakuti zisathere pati pomwepo upite ukayesecha olambira paguwa lacha la nsembe. Ndiye ine ndikufuna olambira paguwa la nsembe mukhale inuyo. Ameni. Mpingo kozi kumveka simene mukhale olambira paguwa lacha la nsembe. Musazichose nokha pa chipembedzo cholunjikachi, ingakhale chikuoneka ndi ziopsezo zimene tikumane nazo, koma inu mukhale pati, mukhale pomwe. Kodi zikumveka anamu? Ameni. Mpingo amen. Mwaona iti ndiye tsopano Chivumbulutso chapter number 18 chimatitengera kuti chikutitengera kukaona bwalo lacha lakunja limene pa verse number 3 ya chapter number 11 akuti bwalo limenelo iweyo usalitani usaliyeze. Ameni. Mpingo ndiye manena kuti tsoka ambiri tikunena pano asonkhana akunena kuti ni machalichi koma ndi bwalo lacha lakunja. Ameni. Mpingo akunena kuti ni makachisi koma ndi bwalo lacha bwalo lakunja. Ndiye Mulungu akuyitana kuti muchoke ku bwalo lakunja tilowe ku bwalo la nkati pa guwa la nsembe. Zikumveka kodanamu? Pamene olambira ache amamulambira Mulungu mu mzimu ndi mchoonadi. Zikumveka kodanamu? Ndiye chikhulupiriro chimene chocho ndiye chikhulupiriro chonyamula moto. Ameni. Mpingo ameni. Amen. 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 Anamu tamvera. Ndiye mmene tinali ku chapter number 18 cha Chivumbulutso ndikumene amatiuza kuti kugwa kwa Babulo. Amen. Maliro pa dziko lacha lapansi. Amen. Mpingo ndi kugwa kwa Babulo koma maliro ku dziko lacha lapansi. Tsono tamvera ana Mulungu, when someone dead, communication is impossible. Sakumva mutu. When someone dead, communication is impossible. Kodi sikumveka zimene? Amen. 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 Someone dead, communication is impossible. Nena nangoona kuti wamwalira analephera madokotala kupinda kuponda kuitana bwana bingu, bwana bingu. When someone dead, communication is impossible. Anayesera kutenga thermometer ndi kuika. Someone dead, communication is impossible. Anayesera kukhalira kuti mwina apuma. Tamvera Bible kuti maliro ku dziko lapansi. When someone dead, communication is impossible. Mukaona zipembedzo sindisakufa chifukwa communication ikuvuta ndi Mulungu. Amen. When someone dead, communication is impossible. Kodi sikumveka namu? Kodi sikumveka namu? Amen. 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 Zimavuta ndithu. Mutakuyesera kuchiririra chipembedzocho tikufika mu nthawi ya maliro ku dziko lapansi. Kodi sana imirira asitumiki kulalikira ku dziko lapansi kumpingo. Koma mainda abambo chinthu chikafa communication isimatheka. When someone is dead, communication is impossible.
mukosa kuyimirira inuyo lero pano ndikupita kukalalikira pamalo pamene mumaganiza kuti mukalalikira koma olo mmodzi sakatembenuka. When someone is dead, communication is impossible. Kodi sikumveka zimene zanamu timayesera kukalalikira mamizimu mafumu akuvutika nawo. Musakayike ayi ndi mitembo imalephera kumva uthenga, imalephera kumva uphungu. Nditu musamakayike, musamavutike mafumu. When someone is dead, communication is impossible. Mukazamuona muntu kuti sakumva, ndiye kuti pali gawo loyamba limene muntu amafa akuyenda. Ndi limene wolemba chivumbuluso akunena pano maliro ku dziko lapansi. Chifukwa uthenga udzalalikidwa koma anthu osazamva. Patsakhala maliro koma oyendayenda. When someone is dead, communication is impossible. Maliro koma ota oyendayenda. Akuzunza maufumu mumzimu. Maliro koma ota nkhani ndi iyeyo. Mukangopeza kuti mkonga wa nthochi palibe kudimba ndiye. Mukangoona kuti nkhuku zinatuluka 10 zalowa falo ndiye. Kozi mveka zimene. Mukangoona mkumbira wa nkoko mkumbira wa ntedza wapunguka kumunda ndiye. Koma olangiza kuta akulangiza ndiye simunayambe ndiyo anayamba ndi Yohane kuiona mitembo ku dziko lapansi kuti maliro ku dziko lapansi. Tikuyenda munyengo imene tikuyenda ndi anthu oti anafa samamva uphungu. Amen. Machalichi kuyikidwa tumudzi sakumva cha uphungu. Alaliki kubwera mpaka na kunoko kwa makanjira koma tukutereku tikamachoka tisiya maliro pa dziko lapansi. Tilalikira mene tilalikiremo mpaka tituluka muzu mbava ija ikhala ikubabe. Achigolola chakhala kutani kutira kwa papa molomota akanangobwera azalape azafotokoza ineyo ndi manyenga kazi wa mwini. Munene ka amen. Munene kuti ni manyenga cha kazi wa mwini. Ndi ambuye mundichitire cha mundichitire chifundo. Ndi zimene Mulungu akudikirira. Amen mpingo. Koma zimenezo sizichitika chifukwa maliro ku dziko lacha. When someone is dead, communication is impossible. Kodi sikumveka namu. Timakhala ndi mitembo yosamva uthenga wa Mulungu. They are not communicating. Olo mutakuza za mtundu wanji. Nyango tikuyenda ya kugwa kwa cha kwa babu. Sima mwemonga. Asibusa akuvutika ndi mamemba lao omwe. Chifukwa when someone is dead, communication is impossible. Amen mpingo. Kodi zikumveka zimene. Ichichi ndi chikhulupiriro koma cha moto. Amen mpingo wa Mungu. Kodi tili limodzi namu. Amen mpingo. Pamene tili pamenepa ndimafuna ana Mulungu tizimvesesa bwinobwino zimene Bible likuta likufotokoza. Amen mpingo. Ndetaona kuti tili ndi bwalo la kunja mkachisimu. Zikumveka koda namu. Ndiye bwalo la kunja limenero limene mwalipeza pa chivumbuluso chapter number 11. Akunena mipingo ya ku dziko lapansi. Amen. Ndi mabwalo azikhulupiriro ali ndi mayina awo, ali ndi azibusa awo, koma amene wawa ali pa mgwirizano ndi ndondomeko za dziko lacha lapansi. Nde amamvera dziko samvera nda kumwamba. Ndi bwalo lacha bwalo limenelo lakunjalo pamene tikupita ku nthawi ya mayesero mipingo imeneyo siyesedwa nawo. Kodi zikumveka? Zikumveka? Kodi mumamanga omangama?
ziteka mumamanga omanga anamu kuterako pali mipingo ina inamangidwa kale ndi Lucifer ili mmanja kale mwacha umboni wake ndi wakuti chikabwera chilichonse chimene dziko lapansi likuchita nawo iwo amatani nawo amachita nawo. Kodi zikumveka zibwino? Amen. Ndi anapanga choncho mpingo umene akuti achechi elda musalire, amayi achigwirizano akulu mutani musalire, achinyamata achikulira achinyamata mutani musali. Zinali kuti lachinayi abungwe la banja la Nsogolo a PSI anabwera pachali chipo nyumba ya abusa ilipompo, ndi analankhulana nawo kuti tili ndi malonda azishango ndi zaulere zoti niyo mugawire nda akhristu ake. Kodi zikumveka zimene? Ndi abusa anaita na asogolera ndi kukhala convinced, ndiye mmene amachoka nyumba mwa abusa aliyese makatoni folofolo azishango. Azimayi apite kumapemphero asiku lachinayi kumene azimayi amakumana, mayi akulu pamodzi ndi mayibusa anatulusa katoni aliyese yache kuyamba kuagawira nda kuyamba kuagawira azimayi. Kodi zikumveka zimene? Mwaliona bwalo lakunja? Bwalo lakunja mwaliona bwalo lakunja ndi chalichi koma zimene mabungu akugawa za chikunja mipingoyo imalandira nawo kukagawa kuchani kwawo chalichi kwawo. Amene wali pa mdondomeko yolowa nawo mmaisero ngati alikale mbali ya chiko lacha lapansi, ndiye panopa akuwatcha kuti bwalo lacha bwalo lakunja. Ameni mpingo. Tikumvana kodi? Tikumvana. Zimavuta kwambiri inuyo amene muli m'midzi pansi pa maufumu anu ndi maulamuliro anu. Tili ni miyambo yakwathu imene mkati mwa miyambomo muli miyambo ina yachikunja imene munthu ukatembenuka mtima sufunika kutani nawo kupanga nawo, koma simavuta chifukwa iweyo ndi mwana wa pamudzi amene mwambo umene umafunika kutani nawo uchite nawo. Ndiye umapezeka kuti uli mkachisi koma pamene bwalo lakunja likuchita nsonkhano iwo umakatani nawo umakakhala nawo. Mwayona nkhani kuipa kwake? Mwayumva eti? Ine ndi wachiyawo, tundu wathu ndi wachiyawo, chipembedzo cha kumuzi kwathu ndi Chisilamu, ndio kuti timadalira sadaka. Ndiye siyidaphera sadaka kuita nini, ndipo ine ndimakhala mmodzi mwa anthu okhuzidwa pa sadaka, fo ndine mmodzi mwa ana apamudzi amtundu wachiyawo wa Chisilamu. Ndipo amayembekezera kuti ngati sindipita ku sadakako ndisonkhe nawo. Kodi zikumveka zimene? Ndiye kumakhala kukaniza. Ine ndalama ndilibe, poyamba ndikati ndalama ndilibe, ndikuziwa kuti ndikusamalira chikhulupiriro changa ndisapange nawo, ndiye ndikanama kuti ndalama ndilibe, ndiye naona kuti ndikuchimwaso ndalama ndilibe. Ndalama ndili nayo koma mwambo wanu ndi wachikunja, ine sinditani nawo sindipanga nawo. Fine, muzauza choncho. Amen. Muzauza cha musamba sembe pomwe apombonize muoneka amwanga. Chingerezi chimati cash talk doesn't break a friendship. Amen. Sikumveka kulankhula kosaumira sikumaswa ubali. Zikumveka Amen. Chonde amfumu akamayenda pa mwambo umene wowo umene akutiwa kuti ndi mwambo wa mudzi cholakwika palibe, koma mwambowu sugwirizana ndi mawu a Mulungu, iweyo sakupezayi chifukwa unawuza kala mfumu. Amen. Kuti ine Mkhristu
mwambo umene ayi. Sikumveka Tsopano pomaliza ndimafuna ndikuchenjezeni kuti inu opemphera achikhulupiriro ichi mudzineneratu musanamwalire. Fosi mavuta mukamwalira. Amen. Amen. Mukudziwa kuti mpingo uno sitimayika nkhata pamanda posiyana ndi okondedwa. Zimenezi abale anu adziwe. Zikumveka kodi? Ndiye kuti akulu akwanu mukamwalira ndi amene ati akawuza afumu kuti nyamata wanga uja anali chikhulupiriro chakuti akamwalira sayika cha pepani. Afumu mukaona nkhata sikuyikidwa ndi chikhulupiriro chawo. Palibe mapokoso chifukwa mwaneneratu. Koma muzibisa kumene koko, muzimyata kumene koko, ndiye mwamwalira. Ife tikazabwera tizanyamula maluwa ulendo nawo. Kodi zikumveka zimwe? Ndiye ife tizamba kwa alesa amene anyamula maluwa ja musabwere ndija tizagwirizana nawo zimene tinakazipeza kunchinji. Kodi zikumveka? Timapemphera ndi abusa amenewo osatiuza kuti iwowo ndi mfumu, koma sosangoti mfumu chabe koma yenyewo. Kwachitika maliro ine ayaya tu alipopa. Amen. Ino aya mwaona mvuto lake nimesimuona sonami. Ayaya alipati alipopa yutu mnaona yeye. Mwaona vuto lake simuona sonami. Ameni. Ndiye tinapita kumaliro. Ameni. Tafika atilandira kula mpingo. Tikungodabwa kuti zikuoneka kuti pamalopa ampingo mulipena, ndiye sipakuoneka kuti paliso ampingo. Ine ndinamfusa nyamata wanga yemwe ndabwera naye ndikoma baba mukuona pamalopa ano kuti pali bwino akuti ndikuona tumachali chiwandanga ndawi ndiye ndikuti asake saka ayaya wasake saka amayi yako akuti amayi sangale pere chifukwa amayi yanga ineyo kungofika pano aona kale kuti pamalo pano ndi panyawu chifukwa iwo amayi yangaja akuchokera ku mtundu wa nyawu. Ndiye zakuti maliro wandanyawu atani kale aziwa kale mwambo utata yaya akuti ine temene timasika galimoto muja ndinaonera uniform ya mafumu nangoziwa kuti pano patuluka gulu. Koma ndabusa sana nineretu. Ameni pia mwakosana maliro anatuluka tenikoloko nyumba koma kunyamuka pabwalo kuti tipite kumanda mpaka na 5:30 chifukwa mipingo yose imafunika ichite mwambo wao. Ayimirira mafumu anyawu alakuleza nyawu. Mmene ndimayimirira ine nane wa chalichi pamalopa wamanyazi ndango ino tanganipanga bwanji mbazi kuyimirira koma mafumu atazungulira osati tu mafumu wamba. Ino mukunena mafumu akumakanjira kuti tikunena agule akati mwanyawu anali kutiko kumeni kumu atavala kale uniform ya chanicho yenyawu chifukwa sana nenere. Tiye ni maluwa kunapezeka kuti akubanja apita kale town akagula nkhata. Ndinadziwa kuti mistake muntu isanata sana sanke bwalo kuti anali wabwalola kunja sana auzi wabwalola nkati sana taniso sana nini. Amen. Ndi bwino mukamajoyina chikhulupiriro amene mukusogolera mpingo dera limenelo muziuza mamembala anu mmene mumachitira nchalichi chanu. Amen. Na Yesu azikauzira tu akwawo kuwapa kumenyana pa maliro zimachitisa manyazi chifukwa mumakhala kuti munalibe kusankha kuolondola. Amen mpingo. Koti kumvana namwe. Ine pomaliza
ndibwerere kuti chikhulupiriro chathuchi ndi chikhulupiriro chimene chikuyenera kulowa mu ubatizo koma wa moto. Amen. Kodi zikumveka zimene? Kodi ubatizo wa moto uzachitika liti pakati pa mpingo ku dziko lapansi? Amen. Mpingo limeneli khalani pomwe pamene tikupatsani gawo lina la uthenga mwavawo wa mtumiki wathu Twaibu. Sa pamadzi ndili pamodzi ndiwe, ndipo woloka mitsinje sindidzakukokolola. Pakupyola pamoto sudzapsa, ngakhale lawi silidzakutentha. Verse number 3. limeneli ndi gawo losirizira mu utumiki wathu limene tikubwerera pa chikhulupiriro mukujoyinachi ndi chikhulupiriro cha moto. Amen. Ndibwereze ukukhala moto chifukwa chani? Chikhala chikhulupiriro cha moto chifukwa pamene malamulo a dziko lapansi adziperekedwa, chikhulupiriro ichichi sichikulolani kuchita nawo chilichonse chimene dziko lapansi limachita. Amen. Mpingo popezeka kuti mwakana kuchita nawo zimenezozo, pali zina zimene maboma amene akukulamulirani adzakukakamizani kuti zimenezozo muchite, chifukwa lidzakhala kuti ndi lamulo la dziko lonse lapansi. Pokana ndi pamene pakubukira moto. Amen. Now Mulungu akudziwa kuti mpingowo wakumapeto udzakhala mpingo otsutsana ndi dziko lapansi. Ndiye ndi ulimbise mtima nyengo zimene udusemo. Ndiye verse number 2 ya Yesaya 43 taimvesereni, ikupita ku mpingo umene walandira chikhulupiriro chotsutsana ndi ndondomeko za dziko lapansi. Chikhulupirirocho ndi kuchicha chikhulupiriro cha moto. Verse number 2 pali chilimbiko chochokera kumwamba akuticha, pamene udulitsa pamadzi ndili pamodzi ndiwe, ndipo woloka mitsinje sizidzakukokolola. Pakupyola pamoto sudzapsa. Amen. Ngakhale lawi silidzakutentha. Tamverani, usadandaule kuti chikhulupirirochi musi udana nanu ndizakhala ndinu pamene mukuwoloka mumatsutsano amaulamuliro a dziko lapansi amene ndikuatcha kuti misinje. Ineyo ndizakhala nawe. Amen. Simulinoka mukamalowa mchiyeserocho, Mulungu akulonjeza kuti adzakhala nafe, chifukwa polandira chikhulupiriro chimenechi ngati tinali mafumu adzatichosa pa ufumuwo, adzanena kuti tapenga, tayamba kulondola chikhulupiriro cha mtundu wina. Podusa mmene momo akutcha kuti misinje yoti muwoloke. Amen. Mpingo kuli misinje yakuti chikhulupiriro chiwoloke. Chikhulupiriro chanji chosayesedwa, chikhulupiriro chiziyesedwa. Ndiye Yesaya akuti kuli msinje, koma pali lonjezo kuti kulimbana ndi ndondomeko malamulo amene ayime ngati misinje okupangitsani kuti musawolokere tsidya la moyo wosatha. Inuyo pokalimbana ndi misinje imene simuzikalimbana nayo nokha, mudzakhala muli ndi Mulungu. Amen. Mpingo Amen. Mpingo kukabwera mayesero kuli Mulungu kumwamba amene athandize inuyo kulowa mayesero. Anathandiza achina Petro, anathandiza achina Paulo kudusa nawo mayesero amene. Musayiwale kuti anzanu ndi chikhulupirirochi anatengedwa kupitisidwa pa bwalo la milandu chifukwa cha chikhulupiriro. Sikumveka kodi? Mulungu anali nawo, inali misinje yawo imene anali kuwoloka. Amen. Mpingo mukonzekere kukuwolosani misinje itiyo imene yoyo kumene mukupitako. Musamakhale pa chikhulupiriro chiphunzitso
chosa kuuza ni direction zimene mukumane nazo. Ayi, tulukani lowani chalichi choti chizikuuzani kumene mukupita. Ngati kubisireni ngati. Amen pi. Chalichi sanangotiuza za ndalama zokha, asingotiuza za chitukuko zomanga zokha mmene amangira machalichi. After all, ngali za chitukuko timasira mafumu ndi kuchalichi. Kuchalichi kopempera mukalira kuti ndalama za chitukuko, ndalama za chitukuko, chalichi kopempera. Amangwetu ya ndiye mafumu alengeza chani muzi. Auzani anthu za kumwamba musamango kali azitukuko zitukuko chanji mufuna inu. Ndiye mmene anakupasa ni ndalama za chitukuko. Pali chitukuko hapo? Ndikuchiona chitukuko chapa? Sana kupasa ni ndalama. Sana kupasa. Munadi asofuta kindawo. Chitukuko munapanga kali. Chiliku. Za kumwamba ndi za kumwamba. Za ziko la pansi ndi za ziko la pansi. Kodi sikumveka zimene? Ndiye kuti mukamasa yenda mbene momo musaoloka misinji ndiye ndizakhala nawo. Amen. Koma mukazafika pa moto ine ndizafika nawo. Amen. Ndiye ndimanena kuti chiyesero choyamba mukapita ku buku la Mateyu chapter 24 amakuuza ni za chisauso choyamba ndi chisauso chachiwiri. Chisauso choyamba unali nsinje. Amen. Umene anzatu anaphedwa, ena anadusa nafa imfa zawo. Amen mpingo. Koma atadusa misinje, Yesaya akuona so moto wote anthu atani aduse. Ndiye mpingo wa kumapeto uno kwakolesedwa moto oti inuyo mutanipo mudusepo. Kodi sikumveka zimene? Kodi sikumveka zimene? Amen mpingo. Kwakolesedwa moto oti inuyo mutanipo tidusepo. Amen mpingo. Sono chikhulupirirocho mukamachiyamba mukatembenuka mtima ndi kujoyina chikhulupirirocho muziziwa kuti chili ndi moto wake umene ukumane ndi ndani? Ndi inuyo. Amen mpingo wa Mungu. Amen mpingo wa Mungu. Kodi sikumveka zimene? Tili limodzi? Tili limodzi mpingo? Amen. Amen. Malaki chapter number 3. Kodi mulipo mpanamu? So mukatopa ongo kala nanga uyimirira. Ndezita bwana. Mapempero akalapo. Ukatopa yewangu kala. Ndiye ine. Malaki chapter number 3. Amen mpingo. Amen. Tie, niambile verse number 1. Malaki chapter 3. Wakula kulena za ntenga wokonzeratu njira ya Ambuye. Iya. Verse number 1. Taonani ndituma ntenga wanga kuti akonzeretu njira pamaso panga. Ndipo Ambuye amene mumfuna adzadza kukachisi wache modzidzimutsa. Ndiye ntenga wachipangano amene mukondwera naye. Taonani akudza ati Yehova wa makamu. Verse number 2. Ndiye muyambe mayimaka yowerenga. Tikulankhula za mpingo wa chikhulupiriro chokhala nacho pamoto. Amen. Amen. Panali pataka zaka 400 anzanu atagwa chipangano chakale. Kulumikizana ndi Mulungu kwasiya zaka 400. Ndiye Malakai akubwera ndi uthenga odziwisa chakusogolo. Amen. Ndiye akunena kuti Ambuye amene mukumfuna adzabwera kukachisi. Ndiye ntenga wa chipangano. Musayiwale kuti buku la Chivumbuluso chapter number 11 verse number 1 ndi 2 atiuza kuti pali bango limene likukayesa cha uyu akutiuza za ntenga wa chipangano kuti Ambuye amene mumfuna adzabweranso kucha kukachisi. Ndiye kuti pali kachisi amene Ambuye alimo, ndiye pali kachisi mmene muli malamulo anthu osogolera anthu amasatira anthu awo.
asogoleri awo tili ndi mpingo umene Yesu amaulamulira. Amen. Anthuwo amasatira Yesuyo kulikonse kumene akupita. Ndi system imene Yesuyo anachita atabwera ku dziko lapansi. Adayanjana ndi ndani? Adapanga associate ndi bungwe liti? Kodi adakhala pansi ndi ufumu uti? Ndi kumapanga mapulani oyendesera dziko? Adachita limodzi ndi ndani? Ife timalondola mmene iye anachitira. Ndiye kuti ali njala kuti kudzayenera kubwera Ambuye ku kachisi. Musaonesese kuti kachisi ameneyo ndi amene Mulungu adzamfune. Si chali chichiri chose kumene kudzaponda Ambuye, koma chali chikwina kudzangoponda Baibulo libasi. Ambuye sazapondako. Amen. Kasi kumveka zimenezo. Koma chali chikwina kudzangotuluka ndebeli basi mneneri yekha basi prophet. Ambuye kulibe. Umboni woti Ambuye kulibe makachisi mwawo. Nkhope zawo ndi zimene zizakhala mmabana mpendera zawo azizayika. Kasi kumveka zimenezo. Ndi chaiwowo. Kasi kumveka zimenezo. Girini Jones Apostle ndi amajambula. Girini Jones Apostle ali ndi akazi awo. Ali pambali pa ajambula. Ndi chaiwowo ndi akazi awo. Kodi zikumveka zimenezo. Ndi chandani kachisichi? Chaiwowo ndi ndakazawo. Amen. Koma pano akudziwa kuti zizavuta kusogolo. Ndi akuti Ambuye amene mufuna adzadza kukachisi. Akadzabwera Ambuye pakachisicho, chali chichonsecho chizizalamulidwa ndi ulamuliro wa Yesu wokha. Osati wa anthu ena ache 4 kapena 5. Ayi. Amen. Osati wa azungu kulamulira chali chicho. Ayi. Osati ka organization kena kake kali ku German kulamulira chali chicho. Ayi. Kodi zikumveka zimwe? Iwawo olankhula womaliza final signatory azakhala Yesu. Zikumveka kodi? Mukasachiona chalichi chikusongoza Yesu pakachitika milandu, chione Baibulo limati chani pa milandu imene. Amen. Osati malamulo a mpingo wathu akuti, koma Baibulo likuti. Musangoziwa kuti kumene koko Yesu ndi amene akulamulira. Ameni. Ndi akuti akadzadza mtenga wa chipangano ukachisi utiyo. Ameni. Adzabwera koma mota mozizimusi. Verse number 2. Verse number 2. Koma ndani adzapirira tsiku la kudza kwace, ndipo adzayima ndani pooneka iye, pakuti adzahanga moto wawoyenga ndi sopo waotsuka. Mwayimva ngani? Adzabwera ndi moto ndi sopo mdzanja lace pokonzekeresa mpingo umene ukumane ndi Yesu. Si mpingo uli wosanamu, komanso sali yese amene akumane ndi Yesu. Ndi okhawo amene adusa pa chipala cha moto wa mphamvu ya Mulungu. Amen. Mwa njira ina mmene anali kuno anali akumwa, ayenera kudusa kuti pamene papa moto upserere akatuluke tribe pure kumene. Amen. Iye anali osata miyambo ya mankhwala ya mudzi wokhwima wabwera kwa Mulungu. Aduse pa moto nyanga zokhala mphini mmagazi zokumwa zotemera mkati mwa tsisi zipserere akatuluke kuno pure mwana wa Mulungu. Payenera kukhala moto apapa. Anali mfiti polowa mkachisi imeneyo adusekaye pacha pa moto kuti akamakafika mkachisi kukhala kuti amene ndi mkhristu ufiti wonse utapserera pa moto pamene popo. Malaki hakuti adzayasa moto polowa pa gate lolowera mkachisi ameneyo pasakhala cha moto umene munthu azizadusa paika. Ndiye moto umene anthu sazizadusirana. Amen. Atwaibu aduse oka, ayaya aduse oka, mwanawo
aduse oka aliyense payeka moto umene uno ndi akuti uzayasidwa. Akunena nkhani imeneyi ndi Malakai chapter number 3. Amen mpingo. Adzakhala ndi sopo mdzanja lotsukira. Sizakhala mpingo waliyense wongoti chisawawa mbwe bwala pabwera aprofeti bwala pabwera abusa. Ayi, olowa mu ufumu wa Mulungu ayenera kudusa pa moto umenewu. Ngati anali ndi chikhalidwe chakwawo cha mitulo, aduse kuti mitulo ipyerere. Kamba kakuti machali chathuwa pakhomo palibe Yesu mwini wake wakachisi, ndiye kuti palibe moto opyerezera. Umboni wake ndi mbava zimapembeza nawo. Simunayike mwini kachisi pa moto pakhomo kuti alandire mamembala opembeza kuchali chikono. Nchifukwa chake mwatenga achigololo abwera kusakhala mamembala kuchali chikwano. Anadusa pa chali chilo pakhomo, anapesa palipebo Yesu amene ndi Ambuye amene adzadza kukachisi, ndipo adzayima pakhomo kuti azitsuka olowa pamenepa kukapanga chipembedzo chopembeza Mulungu mu mzimu ndi choonadi. Now, pakuti amene imwe anchosa mwayika malamulo a chipembedzo chanu, taonani tsopano mahule alowa avala nawo uniform ya kuchalichi. Taonani tsopano mbava zalowa zikupembeza nawo, chifukwa mwanchosa amene anali ndi moto opyerezera mfiti imene iyi sibwezi pano ikutambira ana mchalichi pakadakhala kuti pachalichipo panali moto amene ndi Ambuye Yesu. Koma chifukwa munayikapo abusa anu, mbusa ndani kuti ayang'anire chalichi? Wachepa. Za uzimu silimasira munthu, za kumwamba sitisira munthu, amachita yekha Mulungu. Chifukwa mwasira anthu obadwa ndi thupi la nyama ngati ineyo, taonani inetu ndimafuna kudya. Mkamuona munthu wabwera ndi chakudya ndikana? Ngati mukufuna kulowa changachi, aliyese botolo la uchi ata mangandu pakala mabotolo acha. Ili mukaliza kuti amene andipasa uchi acha ningalere kuti si mamembala amene acha. Ndiye ndikufuna chifukwa ineyo ndinenda munthu kutera kupamene papatango ndi pachitika milandu olapereka uchi acha atakhala woipa bwanja amene acha ndabwino. Apereka uchi ngakhale woipa atapereka uchi. Makachisi anthu amayendera zolandira za ziphuphu chifukwa pali munthu. Koma Bible likuti mwini wake wakachisi adzabwera na adzayima pacha pakachisipo. Ndi akadzayima pakachisipo adzanyamula moto mdzanja lache. Mwamumva semene akunena Malakai chapter number 3. Zikumveka kodi? Ndayambira owerenga chifukwa mwayiwala. Tiye mbale wanu. Verse number 1. Eya. Taonani ndituma mthenga wanga kuti akonzeretu njira pamaso panga, ndipo Ambuye amene mumfuna adzadza kukachisi wache modzidzimutsa. Ndiye mthenga wa chipangano amene mukondwera naye. Taonani akudza ati Yehova wa makamu. Verse number 2. Koma ndani adzapirira tsiku la kudza kwache, ndipo adzayima ndani pooneka iye, pakuti adzanga moto wa woyenga ndi sopo wa otsuka. Verse number 3. Mwayimva nkhani imene? Tsopano anthutu amuona kuti kachisiyu pali mwini wache ndi akulambalala. Zikumveka? Ngati mukumva kuti mipingo ikuvutika kwambiri kuti ikasunge chiyero, yadziwa kuti pa khomo la kachisi uja paima mwini wache. Amen. Ndi amafuna adzikalowa chalichi chopanda mwini wache. Amen. Inu munthu hule minisketi kuno mikanda ili pantunda angabwere chalichi chino? Akuziwa kuti chili ninda? Iwowa apita kumachalichi amene mwini wache sanatanipo, chimakhala chopanda malamulo.
Zikumveka amatalauza amalowa nawo palibe mwini yake. Opaka zopaka milomo amalowa nawo palibe mwini wake. Azisisi zochapa chapa zopika pika mpaka nchunu amalowa nawo chifukwa palibe mwini yake. Kuti mukadziwe kuti chali chichi mwini wake Yesu palibe, ndi mtundu wantu amene mukapeza ali nkachisimo. Amen. Amen. Zikumveka amatalauza owawula papa uti anawawula papa ndi anabola pamene papa amapeseka kati. Zikumveka aja kuti magesana azima akumetesa ndi anasiya mbali mosi amakalowa mutimbo mwene momu akudikira magesaza yake kuti akamalize kumeka anakapeseka mutimbo mwene momu chifukwa chilibe mwini wake. Koma kachisi ndikunenayi Bible likulonjeza kuti padzakhala ndi azayima pakomo. Amen. Muzizabwera ndithu ndi ufitiwo koma mudusekaye pamene pakuti ufitiwo upye mukamalowa kuti. Koma akangochoka uyuyu anatu atanka chisi apuzira ufiti kopya chifukwa palibe Yesu pakomo. Ayi mwana yata amantambira asogolera akuonenga kuti mwana amantambira. Antambira bwanji iweyo uli opempe ndiye kuti chikristu chanu chobambo pakhomo la chikristu chanu palibe mwini wake. Amen. Azingotamba kutambira nganiso zimene zimpaka lero kuchikristu zotambira umboni woti chali chicho chilibe mwini wake. Kodi zikumveka namu? Amen. Malakai akunena kuti mpingo padzakhala mwini wake. Ndi akatsabwera mwini wake adzanyamula moto umene ati azisapsereza nawo. Ndikukuonani amene munalowa chali chichino kuti mwina nkuteka munalowera pakhomo limene panalibe Yesu. Tatulukani kaye mulowenso kuti lipserere kabisa. Amen. Chifukwa amene mukutifutisa na amene mwaba chikwama. Amene mwaba chikwama cha ndalama ija cha sochi mwamba ulipa sochi ochapezeka hii. Amen. Chapezeka timafuna lizintira mpepo yapezeka. Amen. Wangotenga makobili wewe watenga makobili ine ndazo wati makobili sawasia makobili iya amuya kudalise udiye bwino ndalama zotakukululukira takukululukira bora wabweresa zofunika zile. Amen. Amen. Ambuye asititandiza pamene tikujoina chikhulupiriro. Chikhulupirirochi ndi chikhulupiriro cholowa nacho mmaisiro. Amen mpingo. Sikumveka kulowa chikhulupiriro chimene chichi it's like you put your life on fire. Amen mpingo. Mukuyika chikhulupiriro chanu pa moto. Amen mpingo. Amen. Kani zosausa. Sono ana Mulungu ndikhulupirira kuti inu ndine tili limodzi. Tatenti tione zimene somo Bible likulongosola sandondomeko ya mayendedwe aulendo wa kubatizidwaku muyenera kubatizidwa inuyo ndi moto omwe. Tiyambire buku la Mateyu chapter number 3 verse number 11 mpaka na 12. Mateyu chapter 3 verse yake ndi 11. Yeah. Inetu ndikubatizani inu ndi madzi kuloza kukutembenuka mtima, koma iye wakudza pambuyo panga ali wakundiposa mphamvu, amene sindiyenera kunyamula nsapato zake. Iyeyi adzakubatizani inu ndi Mzimu Woyera ndi moto. Verse number 12. Amen. Musayiwale kuti tikunena nkhani yolowa mu mpumulo. Amen mpingo. Pamene papali ubatizo umene akuti obatiza azakubatizani inuyo ndi chani? Ndi Mzimu. Koma akasakubatizani ndi Mzimu azakubatizanso ndi moto. Amen mpingo.
Sono ana mulungu mundilole kuti gawo limene ndi limene tiyambe nalo tikachoka kwa kudya. Ameni. Zikumveka koda namu. Uthenga umenewu tiumaliza tikachoka kwa kudya. Pasopano ndikuona kuti zavuta. Amen. Ameni. Uli kuyasa mulatu. Tupili kufuna lilandire cha? Kodi kudya ndi kulakwa? Kudya siku la Sabata ndi uchimo. Kapena tiswanya Sabata. Tikadye. Iya tenti tani ana mulungu tidye. Ine ndikulandireni nonse mchigawo choyambachi mpaka soku chigawo chachiwiri chimene tilowe masanano. Ndipo tizayambira pa buku la Mateyu chapter number 3 verse 11 12 kumapita kutsogolo mpaka tsiku limenero. Amen. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo komanso sayiwala upanga subscribe. Siko